Шупашкарти шкулсенче ҫеҫ 60 ытла ыркӑмӑллӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсем Ҫӗнтерӳ кунӗччен 75 ырӑ ӗҫ юхӑма хутшӑнаҫҫӗ. Тӗп хулари 48 шкулта вӗренекенсем хальхинче Юрий Бурдин ветеран патӗнче пулса курчӗҫ. Ачасем ватӑ ҫынна апат-ҫимӗҫ, хаҫат-журнал илсе килсе пачӗҫ. Вӗсен ырӑлӑхне палӑртса ветеран хӑйӗн пирки каласа пама пуҫларӗ. Ара, шкулта хӑйсен хаҫат тухса тӑрать. Унта кашни номертех пӗр-пӗр ветеран пирки ҫырса кӑтартаҫҫӗ. Юнашар ларса калаҫмасӑр вӗсем пирки мӗнле каласа парӑн? Юрий Валентиновичӑн ачалӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Мӗн пӗчӗкренех хӑйӗн пурнӑҫне тинӗспе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑскер шыв айӗн ишекен карап ҫинче хӗсметре тӑрать. Малалла та ҫарпа тинӗс флотӗнче юлать. Хальхи карапсенче пурӑнма пулать. Кашни валли уйрӑм каюта. Эпир вӗреннӗ тапхӑрта торпеда ҫинче ҫывӑрнӑ. Аса илӳ ҫемйине тӑсать сакӑр теҫеткепе пыракан капитан. Кашни хускалмассерен ветеран кӑкӑрӗ ҫинчи медальсем шӑнкӑртатаҫҫӗ. Ачасем хӑшӗ сирӗншӗн чи пахи тесе ыйтсан Юрий Бурдин хӗсмете пӗр кӑлтӑксӑр ирттернӗшӗн тесе пӗлтерчӗ. Вунӑ ҫул айӑпа кӗмесӗр ҫарта пулсан виҫҫӗмӗш степеньлине параҫҫӗ-мӗн. 15 ҫулшӑн иккӗмӗш, 25 ҫулшӑн пӗрремӗш степеньли лекет. Юрий Валентиновичӑн вӗсем пурте пур. Медальсен йышӗнче ӗҫри хастарлӑхшӑн та курӑнать. Вӑл тӑххӑрмӗш класра вӗреннӗ чухнех транспортпа ҫӳреме ирӗк илнӗ. Вырма вӑхӑтӗнче комбайнсем патӗнчен Шельда хулине тырӑ турттарнӑшӑн панӑ ку наградӑна. Халӗ ветеран пушӑ вӑхӑтра машинӑсен кӳлепине пухать. Акӑ, ЗИС маркӑллине ҫур ҫул пуҫтарнӑ, Победӑна ҫулталӑк ҫурӑ. Кӗвӗ тӗнчи те илӗртет ӑна. Бетховен сонатине хӑй тӗллӗн калама вӗреннӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.